Panalangin mi ya bansa ming beitan, at ding sablang bansa, dian mong kapayapan. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Kapatad, antimong anak na ning nuan a Indu tamu, makatipun ta arap ning mapagmalang larawan na, ban parangalan ta ya at manalangin para king anggang kailangan tamu. Uli na ning e ta matampang anak, aduan ta pa mu ing pakalulu't kapatawaran ning Dios. Mapamakalulung Ibpa, tinubud me ing dibinung Anak mu, ban atbusan na kami kapamilatan ning kamatayan at pangasubling mebie, at bang dinan na kaming bayung bie. Uli na niti, gawan mu kaming anak mu, ban mikakalugud kami kang Kristo. E mu me katapilan king milabas a panaun, kelingwan mi iting matas a dangalan. Mikasala kami karing kekeng kapatad, lepas tanganan da ka. Mapamakalulung Ibpa, patawaran mu kami. King pamanisi ming mataktak king kasalanan mi, aduan mi ing pakaluluan mu kami. Mibie-bie ke sana kapilan man, antimong tune mung anak a tapat. Siklaud tamu pu. Panalangin ning nobena. Pakamalan a Indu ning alang anggang saup, manibat king krus, i Jesus binie na ka kekami, ban maging Indu mi. Ika ing maganakang dili, ing malugud dili karing sablang indu. Malugud mu keng balikdan ikaming kekang anak, ngening aduan mi ing kekang saup king anggang kailangan mi, lalung-lalu na. Inyang atyu ka pa keti king yatu, kaluguran a Indu, birian mung dina keka king kasakitan ing kekang anak. Uli ning sikanan mung ibat king kekang kasalpantayanan ampon kapanaligan king lugud ning Ibpa ning Dios, tinggap mu ing keyang kaburian, agyang e mu atalus. Ikami man atin keng krus ampon kapagsubukan. Pamisan-misan, maibugna keng misaldak a kapibabatan. Lusuk ming pakamalan a Indu, idake mu kami king maragul mung kasalpantayanan at kapanaligan king Dios. Ipaganaka mu kekaming alang patna ing lugud ning Dios kekami, king pakibatan no ngan ding panalangin mi, king bage a nung makananu lang lusuk makakayap kekami. Pasiknangan mu la ring pusu mi, ban adala mi ya ing krus, antimo ing dibinung Anak mu. Saupan mu keng makatalus king ninumang darake king krus nang Kristo. Alang sala ing dumake ya naman king pangasubli nang mebie. Lusuk a pakamalan a Indu, ing isipan mi la ring kekeng pigagap. E mu pabustan ing kalingwan mi ing kailangan ding aliwa. Maragul ing lugud mu karing aliwa, saupan mu kaming ayapusan da ka. Kabang manalangin kami para karing kekeng kapagnasan, at para karing kapagnasan da ring anggang atyu keti makipagnobena, pagamuan mu mi keka, kekeng Indu, ing saupan mu kami sanang magdalang kapasnawan karing masakit ampon maging alu. Dinan mu lang kapanaligan ding kalulu at ding alang kapanintunan. Pamatulan mu la ring malungkut. Maging mayansa ing kasakitan ding maliligalig. Ituru mu ing katuliran karing liligalig karela, at ibalik mu king Dios detang anggang linapastangan keya. Lusuk pakamalan a Indu, saupan mu kaming mangilag king kasalanan a mikawani kekami king Ibpang atyu banua, at king balang metung at metung kekami. King mipnung kapanaligan keka, bibili mi ing sarili mi, lalam ning mantu ning mapanwalu mung Indu, at panatag kaming manalig king mayupaya mung kasaupan. Amen. Panalangin para king pibale-bale. Indu ming alang anggang saup, Pinili ra kang reyna ning kekeng pibale-bale. Bendisyunan mu la ring kekeng pamilya king malusuk mung lugud, Indu. Mananu na sanang ing sakramento ning kasal, bukluran na lang matalik ding miasawa, ban kanita, manatili lang tapat king metung at metung kapilan man, at mikalugud la, antimo nung makananu ing lugud nang Kristo king Santa Iglesia. Bendisyunan mu la ring sablang pengari. Luguran da la sana at pakamalan ding anak a penibala na karela ning Dios. Ibie ra sanang parati karela ing alimbawa na ning tune bie Kristiano. Saupan mu lang paragul karing anak da king lugud at takut king Dios. Bendisyunan mu ngan ding anak, ban luguran da la't igalang ampon pamintuan ding karelang pengari. King malugud mung kalingapan, karin mi la lalung ipanibala ding kayanakan ngeni. Dinan mu ke ngang masabal king dapat ming dikilan, ban gawan mi ing kekeng dake. Kanita maging santungan ne ning kapayapan ing kekaming pibale-bale, antimo ing sarili yung pibale-bale karin Nazaret. Ika ing kekaming uliran. Saupan mu kami ban dagul aldo-aldo ing tune ming lugud king Dios at karing para ming tau. Ban kanita ing katuliran ampon kapayapan, masayang magari king kabilugan nang pamilya ning ketawan. Amen. Talakad tamu pu. Kayaduanan king Indu ning alang anggang saup, Santa Maria. Santang Birhen kinagling alang bakas kasalanan. Kekeng Indu ning alang anggang saup. Ikeng makasalanan, mamasa kami keka, malugud a Indu, saupan mu kami. Ban maging tapat kami karing kekeng pangaku inyang mebinyag kami. Ban mikapnuan kami king Espiritu Santo, at maging matatag kaming talapatutu king lugud nang Kristo karing anggang tau. Ban aldo-aldo lalu kaming maging kawangis nang Jesus antimo ika. Ban maging mamu kami't mapakumbaba lub antimo ing kekang Anak i Jesus. Ban pitakutan mi ing pangabating na ning pamakikaluguran mi king Dios kabang kaba, pauli na ning kasalanan na e mi sinisyan. Ban parati ming pagdulapan ing pakalulu na't kapatawaran Kristo king sakramento ning pamagkumpisal. Ban atalus mi king ing Dios magsalita ya kekami karing mangapalyari king bie mi aldo-aldo. Ban aldo-aldo manalangin kami king mipnung lugud at kapanaligan, lalung-lalu na king oras ning tuksu. Ban atalus mi ing ulaga ning pamanyamba king Dios abe-abe king Eukaristia. Ban dagul ing lugud mi kang Kristo ampon karing para ming tau kapamilatan ning maralas a pamakinabang. Ban igalang mi la ring katawan mi anting santungan ning Espiritu Santo. Ban magkapilit kaming maging tune Kristiano kapamilatan ning malugud ming masabal karing aliwa. Ban apakilala mi ing dangalan na ning pamagobra kapamilatan ning pamanyapat mi karing mismung obra mi king mipnung sipagan at kalausan a lub. Ban patawaran mi la manibat karing pusu mi retang linapastangan kekami. Ban akilala mi ing dewakan na ning pamagdulap mi king sarili ming kapakanan, neng atin namang mapeperwisyu karing aliwa. Ban gunyat kami para king matulid a pamipalaganap king pibandian na niting yatu. Ban idake mi la ring aliwa king gelingan mi para king ikasaplala na ning komunidad. Ban tanggapan mi ing kekeng katungkulan king komunidad king espiritu ning tapat a pamanyuyu. Ban ing Banal a Espiritu tairan ne't pasiknangan i Papa Francisco, ding obispo ampo ding pari. Ban mipagkaluban kaming dakal a bokasyones king pamagpari at bie relihiyosu. Ban adala mi ya ing beluan at lugud kang Kristo karetang e pa makibalu keya. Ban king nanumang atutuklas da't apapalto kayapan ding tau, balu ming kilalanan king ing Dios yang makiupaya kekami ampon king sabla. Ban king oras ning kamatayan, makasadya kaming lungub king karinan ning Ibpang atyu banua. Ban kanita, mate kaming atyu king kapayapan at pamakikasundu kang Kristo ampon karing para ming tau. Ban mipamatulan kami king kamatayan da ring pakamalan mi king bie, pauli ning kapanaligan mi king Ginung sinubling mebie. Ban ding kapatad ming meyangu na bie, agad na lang midakayanan king pangasubli nang mebie ning Anak mu. Ngeni tahimik tamu pung manalangin para karing sarili tang kapagnasan. Banal a Maria, saupan mu kami karing kekeng kailangan. Ipanalangin me ing kabilugan a balayan ning Dios. Mananu na sanang mipayabut ngan kekami ing alang angga mung saup. Ginu, binie me i Maria kekami, ban maging indu ming makatalagang sumaup kekami king balang penandit. Ibie mu kekami ing grasyang magsakdal kami keya king nanumang kekeng kailangan. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin na kapasalamatan. Ginung Jesucristo, tune atyu king kasantu-santusan a Eukaristia, sasamban da ka. Metula ya ing Ibpa, king iya ampon ika, mika metung kayu, at king kapamilatan mu, pakikasundu na ing sabla king sarili na. Ipagkalub mu kekami ing grasyang tune kapasalamatan para king anggang dapat ning Ibpa para kekami. Laus ke sana lub magsalbat karing kasalanan mi, at layun keng gawang kapaglarinan para kareti. Kapamilatan mu, pasalamatan mi ya ing alang anggang Ibpa para king kalam ning bie. Lelangan na ing sablang makapagmulalang bage keting yatu para kekami. Abalu mi la sanang gamitan masalese, ban kapamilatan da, dagul ing lugud mi para keka. Babo ning sabla, pasalamatan mi ya ing Ibpa, ing tinubud na ka kekami, bilang pekamaragul diling tanda ning keyang lugud, ban ikabus na kami, at ing anggang lelangan, kapamilatan ning kamatayan mu't pangasubling mebie. Pasalamatan da ka, Ginu, ing binie me kekami ing mismung Indu mu, ban maging indu mi yang alang anggang saup. Mananu na sanang ding dakal a kalam a tinggap mi uli ning keyang pamamilatan, at lalung-lalu na uli ning pamagnobena mi, dinan na kaming lalung maragul a kapanaligan king malugud nang pakalulu ning Dios, ampon king alang angga nang saup ning malugud ming Indu. Daptan mi sana kapilan man ing banal nang kaburian ning Dios, at manatili ke sana king lugud na kabang kaba. King kabanal-banalan a Trinidad, Ibpa, Anak, at Espiritu Santo, miyabie ing dangalan, ligaya, ampon kapasalamatan, angga king alang angga. Amen. Panalangin para karing masakit. Ginung Jesucristo, piyaku mu ring kekeng kasakitan, at pisanan mu la ring kekaming kalungkutan. Ban ipakit mung masala kekami ing ulaga na ning kaynan at kabibabatan ning tau. Malugud mung pakiramdaman ding kekeng panalangin para karing masakit. Ipagkalub mu ing deta sanang anggang ating kapanamdaman pauli ning sakit. Akilala ra king makabilang la karing mepili a ausan mung nuan. Saupan mu lang makatalus king kayabe mu la king kekang kasakitan para king pangakabus ning yatu. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Yabe tala pu karing kapasalamatan at kayadwanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Rosario, Renato, Edwin and Roel Gasa, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Minerva Kayanan, Mon and Julie Betwin, Lian and Chris Gibson, Kier and Simon Betwin, Lydia Tayag, Pineda and Santiago family, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Mario, Maricel, Crispin, Rizalin, Jeronimo Jr., Dina Gatus, Alan and Lisa Kayanan, Joseph and Lisel Sapanta, Edgara Gatus, Abelina Salonga, John Benedict and Nina Salonga, Boy Manabat, Roy and Remy Betwin, Mark, Jenny, Sky Betwin, JJ, Charmaine, Emmanuel Betwin, Angelica, Agnes, Raymond Pabustan, Ronald, Rolando, Simprosa Fernandez, Francisco and Virginia Acordon, Rodi and Stella Winifrida, Manuel Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Sherry Liangco, Prince and Michelle Tamondong, Mandrick, Micaela, Erica, Kennard and Anna King, Joshua, Chia, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier, Melchor and Clarita David, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Dominador and Sai De Leon, Marilu and Rex Resplendor, Eric Dutz, Gualberto and Rosario Gosum, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Sica Tenalmayo family, Veli and Lorna Steven Visconde, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Joel and Annie Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Ami Sikat, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernal, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Beth, Bay and June David, Arlene, Nelson and Randy David, Lucy and Betty Danganan, Otis Riley and Audrey Laksa, Miguel family, Adolfo Garcia, Jess and Meli Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Monri and Marijo Marquez, Constantine, Bless and Chris Apimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Andrew and Halia Ocampo, Ludi and Albert Sason, Jemeline, Gian, Martina, Alison De Dios, Sian, Carlen and Luan Dizon, Aurea Kayanan. Para king birthday da di Marivic Johnson, Jolo Alonso, Asyong Abad, Gabriel Andre Tarin, Romeo Pineda, Ernest Ocampo, Jose Gasa, Virginia Cortez, Felix Berto Santiago, Rose Kathleen De Leon, Josefina Almario, Casey Dimalanta, Sania Dimalanta. Para king makapasubaling kayadwanan di Annie Santiago, Karen and Kersley Bautista, Alvin and Jerlyn Alvaro, Roslyn May Bituin, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy Bernard, Christian, Christopher, Cristobal, Cedric, Lisa and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, George and Marlene Hinco, BM Tonton Torres, TJ Castro, John Mark Aberde, Randolph Latorre, Mayor Dante Torres, Paulo Torres, Boss Joe Mendoza, Abner Eugene Gosum, Bobet and Lenny Cruz, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Miguel Cruz, Sian, Carlen and Luan Dizon, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Arcel and Sangrila Gilas, Francine Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Bitug, Minerva, Concepcion, Charmaine and Carissa, Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerard and Ian Lasco, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Lea Gonzalez, Kate Gilas, BJ and Fatima Dolly Manlutak, Jay and Patricia Carreon, Elisa and Brian Datu, Maria Aurora Yuson, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kylie and Justin Hinco, Jesse, Jonah, Rolly, Michael, Maria, Monad and Elisa de Mesa, JP and Joan de Mesa, Agnes David, Pedro Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Ruth Ann Hinco, Estrella Marie Ocampo, Vivian Lapira, Boyet, Rexen and Roderick David, Annie, Michelle Santiago, Ralph, Hazel, John Romel, April, Rodinel, Carlota, Raymar and Mariel Laika Manlutak, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Mark Hener and Cherry May Paharit, Michelle Paharit, Arturo Torres Jr., Aldrin, Aaron, Eliza Kayanan, Mark Leo, Crisalin Gatus, Nova, Niel, Nicole, and Nisha Ocampo, Jolan and Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Karen, Juliana, Aaron, and Allen Pineda, Royder Yabut, Eddie and Betty Ong, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shatles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz, Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Marie Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, Lita Manarang, Lito and Chona Manuyag, Leander Archie Rabano, Ezekiel Manuyag, Roel and Jinky Manyalak, Josefina Gasa. Para king malagwang kapaldanan dari Dionisio Cuenco, Angelita Dabu, Crispin Gatus, Desiree Sembrano, Jennifer Evangelista, Milagros Paginto, Ronald Cristobal, Jonalyn Malyari, Abigail Hara, Richard and Gilbert Cuenco, Jenny Santos, Tiburcio and Anastasia Magsino, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Epifania Liangco, Melchor, Jaime, John John and Clarice David, Joe Tantenco, Lucia Flores, Adelaida Febrero, Marina Santos, Lides Flores, Araceli Valerio, Flora Tambalo, Ken Ken Rosal, Jose Castro, Lorenzo Alipio, Lani De Jesus, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Maria Teresa Pacatcatin, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Jerry Cruz, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Jonalyn Regala, Gabriel Ragonesi, Victor Manabat, Rita Chongco, Nerita and Hermie Cangco, Ricardo and Gemma Lacanilao, Lucina Taruk, Roberto Fontanos Jr., Estelita Sicat, Gianna Canlas, Vicel Borlongan, Daniel, Angel, and Cheryl and Christian Taruk, Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Henedina Bituin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Keith Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lucia Infante, Roel Nagit, Raul Lenny Gosum, Sammy Soriano, Magdalena Dalit, Sean Carlo Bautista. At para king kapayapan ding kaladua da ri Victoria Ventura Sr., Eda Belietti, Josefa Borlongan, Bartolome, Paulina, Mariano, Maria, Francisco, Andres, Marina, Apolonia, Elena, Demetria, Angel, Rita, Manuel, Roland, Leonor, Bienvenido, Jose, Guadalupe, Felicidad, Eduardo, Delfin, Carlos, Beatriz, Maria, Erlinda, Florencio, Sheila, Vicente, Nestor, Maximo, Wilmar, Cecilio, Encarnacion, Irene, Genaro, Eulalia, Macaria, Ernesto, Lorenzo, Josephine, Maria, Alex, Veronica, Carmelino Sr. and Jr., Virginia, Jeremias, Mario, Demetrio, Perlita, Emelita, Jenny-Bel, Conrado Sr. and Jr., Salvador, Maria, Josefa, Fernando, Alfredo, Lydia, Raymundo, Dionisia, Ruben, Lourdes, Juana, Maribel, Roel, Alma, Nelson, Lydia, Tomas, Alfonso, Ramon, Jesus, Virginia, Atanasio, Marla, Ben, Milagros, Raul, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Valentino, Belen, Rosalina, Silverio, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Catalina, Pascual, Ricardo, Brian Noel, Abelardo, Juan, Eulogio, Macario, Emerenciana, Ben, Kevin, Juan, Cecilia, Jose, Virginia, Carmen, Marina, Junior, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Annie, John King, Milagros, Catalina, Ernesto, Pedro, Berta, Marivic, Boy, Carning, Elvira, Pablo, Maria Luisa, Emil, Juanita, Rufino, Marieta, Orlando, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agrifino, Boy, Let, Gilbert, Jerry, Diding, Macaria, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita, Ruding, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, JC Drenz, Raymundo, Maxima, Francisco Sr., Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Sr., Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marshall, Godofredo, Marciano, Macario, Philip, Vincent, Paul Christian, Felipe, Victor, Josefa, Severino, Victoria, Pablo, Karing, Lading, Maria, Roberto, Nemerato, Glenn, Benito, Juliana, Segundina, Francisco, Miguel, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Pedro, Salvador, Felisa, Isaias, Consorcia, Cornelia, Abel Senior and Junior, Rosita, Nathaniel, Orit Ofstin, Juan, Dominga, Tarcisio, Renato, Marilyn, Michael, Tim, Patricio, Sergio, Flor, Alejandre, Virgilio, Roland, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Milagros, Francisco, Angelita, Rogelio, Josefina, Francisco, Celerina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jenalyn, Baby Clark, Trinidad, Roberto, Rogelio, Juana, Pedro, Regina, Rogelio, Jesus, Carmen, Ledelia, Antonio, Sardonica, Vicente, Juliana, Fernando, Prince Noah, Alexander, Felix, Arnold, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Jerry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Jorelia, Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Teresita, Eric, Ezekiel, Isabelina, Adriano, Bernardo, Bernardino, Pablo, Josefina, Regina, Mario, Roel, Virgie, Olalia, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na detang ala nang makaganaka karela. Makiramdam, makiramdam. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, ban kanita karapat-dapat a magmasusi karing banal a misteryo, ganakan ta la ngeni sisian ding kekatamung kasalanan. Ikang minye karing kautusan at tuntunan a mitmung katuliran, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang dinatang ban iganap at tupad king batas at king turu da ring propeta, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang kikilalang pekamaragul karing tutupad at mituturung makanyan karing batas, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kaniting panaun ning Kuaresma, pagkaluban mu kami king kekang amanu ning bie, at pisanmetung mu kami king lugud at panalangin. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabie at magari kambe mu ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Deuteronomio. Deti ila ring amanung sinabi nang Moises king balayan. Ngeni, o memalen ning Israel, nganang Moises, pamintuan yu la ngan ding kautusan at tuntunan a tuturu ku kekayu, ban e kayu mate at kekayu yang abandi ing gabun a babie na kekayu ning Ginu, ing Dios ring makatua yu. Tiru ku la ngan kekayu ring sablang kautusan at tuntunan, nung makananu na lang sinabi kanaku ning Ginung kanakung Dios. Tuparan yu la sana king gabun a luban yu ban bandian. Pamintuan yu la sanang mitmung katapatan, ban akit da ring aliwang bansa ing kabiasnan yu at beluan. Potang damdaman yu la reting kautusan, sabian da, tune biasa ya king maragul a bansa at atin yang pamanalastas. Ninu mong Dios na ning isanu mang maragul a bansa, ing malapit at agad makibat, potang mamaus tamu? Bukud mung ing Ginung kekatamung Dios, at isanung maragul a bansa, ing ating kautusan at tuntunan, a mitmung katuliran, nung e mu ing binggitan ku ngeni kekayu. Dapot, mingat kayu at maging alistu kabang bie yu. Pota akalingwan yu la ring bage a ikit da ring mata yu. Sabian yu la karing anak yu at karing apu yu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat, ing pung pakibat tamu, purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ulitan taya pu. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Purian me ing kekang Dios, o Sion. Ya ing patibe karing kekang pasbul, at bendisyunan na lang kekang anak. Pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Potang mutus ya, agad iting matutupad keti king yatu, antimong bulbul tupa, ing yelung paralan na, antimong alikabuk ning sasambulat na. Pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Paralan na ing amanu kang Jacob, ding tuntunan a kautusan na king Israel. Karing aliwang bansa iti e na gewa, e ro akilala ring utus na. Pakibat. Purian me ing Ginu, o Jerusalem. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, o Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, E yu isipan king dinatang ku ba keng payalan kabaldugan ing kautusan o ing turu da ring propeta. Dinatang ku e ban payalan ku lang kabaldugan, nune ba ku lang iganap at tuparan deti. Ing katutuan sasabian ku kekayu, matda ya man ing banua at ing yatu, ning metung mang tuldik o metung mang malati nang gulis ning kautusan, e ya mabura, anggang e matupad ing para sana. Uli na niti, ninuman ing taung labag agyang king malating dili kareting kautusan, at ituru na ing makanyan kareng aliwa, mabilang yang mababang dili king kayarian ning banua. Ing ninumang tutupad kareti, at ituru na ing makanyan kareng aliwa, ita ing makilalang pekamaragul king kayarian ning banua. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Minsan pu, meminyag ku metung a Domingo, at kayari na pu ning binyag, o keta pung binyag mismu, penabilinan ku pu reng pengari ampon tegawan, ngaku kang sasabi karela, nung buri yeng manatiling mebendisyun ing anak yu o inanak yu, manatili kayung bendisyun kaya. Buri nang sabian, makananu yeng manatiling bendisyun o mabendisyun ing anak yu, ikayu mismung pengari at makatua at ninung at ninang, ilako yu ngan ing kekayung marok a kararaptanan, ban manatili kayung bendisyun king anak yu at inanak yu. Mapilan a alimbawa, ngaku sasabi, ilako mu ing bisyu mu. Ilako mu ing alak, sigarilyu, sabung, et cetera, et cetera. Kayari na pu ning binyag, atyu na ku king saken ku. Manaya na ku pu pung mako, deni pung aliwang maka-park a tricycle king gulut ning saken ku, e ku pa pu makalako uling siguru bisita la o ninung la o ninang la, gagamitan do pu, uli mipamicture la pa king pisamban. Menenaya na ku man. Anya pung lumual no man pu reng aliwang mekipagbinyag na, abalugbugan ko pung mipapagkwentu rening mapilan a ninung. Ngarang mipagkwentu, "O, dimdam mu itang sinabi ning pare, ilako mu kanu ing alak mu, saka la maili." Ba, e wari, sinabi na naman, ilako ing sigarilyu, ilako mu naman ing sigarilyu mu, ngara. So, ila mismu, mipanuldu at papalako da ing bisyu ning metung at metung. Metula ku pung mekaramdam, bakit? Makiramdam la pala king homilya. E la pala talakad tikdo at tatalang kandila reng ninung o ninang, makiramdam no man pu pala. Pero king kamatutuanan, kaluguran kung kapatad, tutu naman ne. Buri ta lang maging mabendisyun deng anak tamu, pero ing kutang, itamu makatua, bendisyun tamu karela? Buri ta lang mikagrasya reng anak tamu, itamung pengari at makatua da, grasya tamu karela? Anti ke mung daramdaman ing Ginu tang Jesucristo king kekatang mebasang ebanghelyo, ngana, "Ninuman ing tutupad kareng kautusan ku at tuturu na iti kareng aliwa, ilang mabilang pekamarangal king kayarian ning banua." Uyan naman pu ing obligasyun da pu reng makatuang pengari, ninung ampong ninang deng kadua tang pengari, e pu wari? Ing ikayu ing turu kareng kayanakan. Turu papunta king kayarian ning Dios. Turu e mu kapamilatan ning amanu, nune turu kapamilatan ning pamirapat-dapat yu. Ngeni pung panaun tamu, kumusta la pu reng pengari ngeni? Nanu la pung mayap a pialimbawanan, halimbawa ing tata, na tuturu na kareng anak nang lalaki, for example. Ikayu pu, atyu keni pisamban at deng pung makaramdam king kekatamu pung banal a misa. Kutnan ta ne mu pu ing kekatamung sarili bilang tata. Nanu neng aturu tamu kareng anak tamung mayap? O bilang ima, nanu ing meging tang mayap a pialimbawanan na ume dang pakiapusan ding kekatamung anak? Atin pu? Sana atin. Makalungkut nung ala. Makalungkut nung imbis na mayap a pialimbawanan, keta pang marok. Baluan yu pu, panalangin ku, palapit nang palapit pu ing eleksyon. Ninu man ing manyambut? Ninu man ing manyambut? Ini pu ing pangadi ku. Na sana nung ninu man ing manyambut, ikayu pung lalung-lalu na, ikayu pung makatua mi. Nung ninu man ing milukluk at manyambut, sana, sana, pag maragul itang menyambut a ita, sabian yu kareng anak yu, pakiapusan ye ing menyambut a ini. Ita pu ing panalangin ku. Ninu man pu ing manyambut, ing pangadi ku, deng e gana-ganang makatua, pwede dang sabian kareng anak da, ing presidenteng iti, malyari yang pakiapusan. Nung ninu ya, buri ku anak, makanyan ka naman, potang tumua ka. Ita mu pu. At sana, e me pikakarine ing manyambut pag maragul me. O mekad ikang binoto, siyempre, e mu ne man iboto nung e me buri. Yapin boboto me, uling buri me. Bakit? Kasi kaugali me. Nya nung ninu man ing pipilinan mu, yang buri mu, yang kaugali mu, akakit me ing sarili mu kening taung iti. Ngana ning Apung Ginu, ninu man ing tutupad king kaburian ku, king kautusan ku, at tuturu na iti kareng aliwa, maging yang marangal. On the other hand, ninu man ing lalabag kareng kautusan ning Dios at tuturu na naman kareng aliwa deng labag king kautusan ning Dios, yang pekamalat ing dili king kayarian ning banua. Nung papilinan da ko man pu siguru, palage ku pu, ing pilinan yu itang pekamarangal dili. Nya tukyan tala reng utus ning Apung Ginu at ilang ituru tamu kareng anak tamu. Ban kanita ila man potang tumua la, ume dang idake iti kareng tutuking henerasyon. Amen. Kapatad, ing Dios migsalita ya kekatamu at parati yang magsalita kekatamu kapamilatan ning Biblia. Aduan tamu ing ibuklat no sa ring kekatang kaisipan at pusu king keyang magligtas a amanu. Nga tamung manalangin, Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing obispo at pari, manakit la sanang obra, oras at kapayapan a lub, ban magaral at mibuklat king Biblia, barong agkatan ding karelang tawan king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing pantas king pamagaral king Biblia, dinan do sanang inspirasyun ning Espiritu Santo, bara katamung arinan malino at ustung pamisalese king amanu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para karing mau king amanu ning Dios, manakit la sanang metung a mayap a diakonung Felipe, a misalese karela king mayap a balitang Jesus, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. Para kekata ngan ding kekatang pusu, anti ring karing alagad ning Emaus, milablab la sana kabang ding kasulatan mipalino la kekatamu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, saupan mu kaming tupad at turu karing kekang kautusan. O Ginung Jesus, o Amanu ning Dios a mikatawan tau, atiu ka king kasulatan antimo nung makananu kang atyu king konsagradung tinape at alak. Ibuklat mu ring mata mi ban akilala at aluguran da ka. Ikang mababie at magari mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, tanggapan mu sana reting kekaming panalangin at ain, king oras ning kaligaligan, kambilan mu ke sanang ikeng magmasusi kaniting banal a sakramento. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Balang banua, babie me kekami iting masayang panaun, a nung nu mi pagsadyan ing pamagmasusi king pamailasa, kamatayan, at pamanyubli nang mebie, kambe ning mibayung pusu at kaisipan. Ibpa, ipagkalub me kekami ing espiritu ning malugud a kagalangan keka, at ning kusang lub a pamanyuyu karing kapara ming tau. Kabang gaganakan mi la ring maulang mepalyari a minye bayung bie kekami, kapamilatan nang Kristo, migaganap kilub mi ing larawan ning kekang Anak. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing keka ligaya, lain makiabe lang tuknang babie kapurian keka, ngaming sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka at pirasu ne, binye ne kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis kareng kayang disipulo, ngana: Kuanan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king kami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king metung yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Francisco kekaming Papa, Florentino kekaming Obispo, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa at manenayang subling mie, at ding sablang meyaun a bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban ning panaun purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan na, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Amen. Mitmung kapanalig at lugud king Ibpa, maus tamu ngeni keya king amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ipanalangin mi ing ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi kareng kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian. Ikang mabie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit tamu pu ngening mikakanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan nang Kristo. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, patawaran na sa niting Eukaristia ing kekaming kasalanan. Papagbanalan na kami at isadia para king bie alang anggang pengaku mu. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume na ko king kapayapan, makiramdam, mibubuli at tutupad king amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Magrasyang bengi mu naman pu.